aangeraakt heeft. En Opa Pieter is er niet bij elkaar gemaakt in de kamer. Met de brood die staaltje geweest er met je handen. Als ik het en dat is wat ik altijd zal onthouden. Ik heb nog niet dat verleden met los in de kamer. Toen ik voor Allah geweest, dat is wat Opa Pieter het alles voor ons gedaan. En hij heeft altijd, waar hij was ons kinders altijd rondgelopen. En het is altijd van die stilletjes gebeteerd. Niet van die stilletjes die allemaal het geweten daarvan. Maar dat is wat ik kan onthouden van hem. Zij vermaakt, het kinders vermaakt, het voor ons vermaakt. En dit is ook wat ik dat nooit zal ik nooit vergeten. Hoe hij dat altijd gedaan. Als het niet bij ons reis was het als wij die Pietro geweest zijn. Het is weer aan die ander daar naartoe gegaan en het is precies hetzelfde daar gedaan. Haar kinders en ons allemaal bij elkaar gekomen. En ons het. Dus dat is iets wat ik zal nooit vergeten. Ina, aan my kant af, ek is nou mediese posisie. Oma was, oma oorlede is toen ek so 3 jaar, 2,5, 3 jaar. Dus oma oorlede, so ek vanaf nog een foto bleef, soort ik daar in die tent sit. En by daai huis, is ook die eerste huis wat ek gebly het, wat 'n swart stoel gehad het. As ons kom uit, is ander by uit die Boulen uitkom, dan kom bly ons daar so, want dis oupa en ouma se huis, gaan daar naartoe. En soos Chantel gesê het, oupa het so tussen die Charlotte en Pietro en dan hier af, Alexander Bay en Boulen toe gegaan. En oupa was mos so kort man, en as hy maar nou vandag op sy stuk, as hy op sy knieë, en so hy dat gooi hom so agteroor. Hy sê, waarvoor kind kan nou nog so maak? Waarvoor die ouderdom man kan nog daai klas goed doen. So dit is die tipe man, oupa was 'n baie flikse man. En hy was baie hardwerkend. En hy sal altyd daar rondgestap het. Die paard ook so al die jare Boulen so hoenders gehad en